Moi roztomili, dzisiaj wam wyrządzę o tym, jako się kiesi mierzyło, wożyło, jako kiesi nasi starzycy, prastarzycy musieli, jakie mieli miary, co by wiedzieć, wiele wody, wiele obilo, wiele czego. Dzisiaj to jest ganz einfachowe, bo mamy litry, metry, kila, ale kiesi hańdowni, nasze prastarki a prastarzycy, kapkę inakszy mierzyli a wożyli. Enyle cykany po chałupach były wogi z gewichtami, a colsztoki, kansi w szopce, a w garażach, tuż ludzie sem musieli jakoś inakszy dawać rady. Najprzód wam wyłożym, jako się mierzyło. Na ozajst ponikierzy z was se jeszcze poradzą wspomnieć, jako starzy ludzie mierzyli grunt. Jeden krok, ale takowny większy, to był meter. Że co by furt szeroko nie kroczyć po gruncie, to gazda se zrobili coś i takownego, na co się prawiło kroczek. Kroczek się robiło z 3 lajśni, a między tymi dwiema, co one kroczyły po gruncie, musiał być dycki meter. Ta trzeciolajśnia musiała być tak przybito do tych dwóch, co by co kroczą po gruncie, miały meter. Musiało się to dzierżyć kupy, bo gazda to używał każdy rok. I takownym kroczkiem szło pomierzyć grunt, co miał a i hektar. Nie trzeba było rachować, wiele razy się kroczek zwyrtnie. Jak się już pomierzyło grunt, to potem mało kto prawił wielamo arów, lebo hektarów, ale wielamo jochów. Jeden joch to było 56 arów. Jak paniczki chciały pomierzyć płótno, to go nie mierzyły na metry, ale na miary. Jedna miara to było oto kole 60 cm. Kiej paniczki chciały zmierzyć płótno, baj taki ćwilich do oblyczek na lepszą, to go mierzyły na siągi. Siąga to było tela płótna, wiela go gaździno miała, kiej rozłożyła ręce. Jak była mało, to za materiał zapłaciła więcej, a jak była wielkucno, jak hul, a miała długi ręce, no to zapłaciła mieni. Kiej se gazino chciała uszyć jakle, to szła do szwoczki, a musiała przynieść szyżinę materiału. Szyżina to było pół drugo metra, a bai na cychę trzeba było dycki 2 szyżiny. Pół drugo metra to jest metra a pół. A jak gaździno z gazdą byli chrubi, no to trzeba było na takowną cychę jeszcze więcej, jako 2 szyżiny. Kiejsi hańdowni, baby a dziołchy radę motały przyndzionko na motowidle, a rachowały to na pasma. Jedno pasmo to były 24 nitki na motowidle. Na pasmo się prawiło a i łokieć. Siano się mierzyło podle orstewek. Ostrewka to była żerć długo na 2,5 metra ze szczeblami, co się na nią dawało siano. Potem, kiedy się siano zwożało do stodoły, to gazda rachował wiela ostrewek wlazło na furę, a wiela do stodoły, a podle tego wiedział, jeśli będzie miał dość siana na zimę. Na ostrewki się mierzyło a i obili, co się go hańdowni zwożało z pola do gumna, co by go bijokami a cepami mucić. Bijok to była ta część cepa, co buchała po obilu. Starziczek seradzi ciupali gałęzie, a wiele razy ich naciupali, no tak tela ich mieli i było tak, że jak starzik nie mieli co robić, albo się powadzili ze starką, bo go starka nasmoliła, no to poradzili naciupać a i kubik takich gałęzi. Roztomili kubik to je każde drzewo pięknie poukładane, meter na meter na meter. Obili, kiedy już było wymucone, to się go suło do miechów, a wożyło na hekta. Każde hekto to było od 20 do 5 a 20 kilo.
Gazda miał na pozorędziu takowny amperek z drzewa, co do niego wlazło 10 kilo obilo. Prawiło się na niego miarka. Chneda szło nasuć śmiech, bo do niego wlazowało kole 5 miarek. 12 kilo obilo to była ćwiertanka, a tak się prawiło aj na takowny drzewiany amperek z rączką. Do ćwiertanki wlazło dycki kole 12 kilo obilo. 4 ćwiertanki to była mierzica, kole 48 kilo. Obili się mierzyło jeszcze podle wiertelików, lebo wiertelików, Rostomanci na to prawili, a jeden wiertelik to było 5 a 20 kilo. Gans tela samo obilo wlazło do wielkucnego drzewianego ampra, co się na niego też prawiło wiertelik lebo wiertelik. Kiedy jakieś drzywko miało 100 litrów, to się prawiło, że do niego wlezie hekto wody. Na sam koniec wam rzeknę coś o sztwiertce. Sztwiertka to była foremka z drzewa, co do niej wlazło ćwierć kilo masła, a dawało się go do nich net po tym, kiedy się go zrobiło w maśniczce. Tak się to wszystko Rostomili hańdowni mierzyło, a wożyło. Teraz mamy elektryczne wogi, mamy mincyrze, też na baterki, wszystko na baterki, kiedyś se ludzie musieli jakoś inaczej radzić. Moi Rostomili, dziękuję za to, żeście mnie posłuchali, tego mojego wyrządzania. Jak mocie radzi to, co robię, to, co rządzę po naszemu, to mi dajcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał. Niech się wam wszystkim darzy, a niech was Pombuczek opatruje. Dzięki piękne.